Nunca imaginé que una carrera nocturna cualquiera me llevaría a tropezar con un encuentro que haría latir mi corazón al galope. Era la noche del 5 de abril. Las 9 en punto. El aire fresco como si acabara de salir del refrigerador, con un toque de humedad cristalina. Me llamo Javier López. 32 años. Un hombre común aplastado por el peso del trabajo, luchando día a día en una ciudad de acero y cemento. El sendero del parque estaba bañado de plata por la luz de la luna. En mis auriculares fluía una música grave, con un ritmo suave, como si acariciara mi corazón agotado. Corría empapado en sudor. Las suelas de mis zapatillas rozaban las piedrecillas, produciendo un leve crujido, como si susurraran a la noche. En la primera vuelta, vi una figura. Estaba junto a un banco cerca del lago, inmóvil como si fuera parte de un cuadro. Llevaba una chaqueta ligera, que delineaba su silueta esbelta, con la cabeza baja. Su cabello largo caía sobre un hombro, como si esperara a alguien. No le di importancia, solo le eché un vistazo fugaz, y seguí corriendo mi camino. En la segunda vuelta, ella se movió, comenzó a correr, con pasos ligeros, como ondas en la superficie del lago, atrayendo mi mirada sin querer. Reduje el paso. Miré hacia atrás disimuladamente. Sus ojos se cruzaron con los míos de repente, profundos como el cielo nocturno, pero con un destello suave que aceleró mi pulso. Mi corazón perdió el ritmo. Su rostro, iluminado por la luna, era casi translúcido. Sus labios entreabiertos, como si acabara de terminar un tramo, con un dejo de languidez en su respiración. Tragué saliva. Fingí seguir como si nada, pero mi mente estaba llena de esos ojos, felinos y atrapantes, pero claros como el agua del lago. En la tercera vuelta, ella seguía allí, más cerca. Percibí un aroma sutil, como el rocío de la mañana, mezclado con el calor de su cuerpo tras el ejercicio, haciendo que contuviera el aliento. De pronto, se detuvo, apoyándose en un árbol viejo. Su pecho subía y bajaba suavemente. La curva de su figura se insinuaba bajo la chaqueta en la penumbra lunar. Mi mente se quedó en blanco. Mis pasos se detuvieron sin darme cuenta. Y en voz baja pregunté, ¿estás bien? Ella levantó la vista. Me dedicó una sonrisa, como una brisa primaveral sobre el lago, cálida y con un toque provocador. No dijo nada, solo me miró, sus ojos cargados de palabras no dichas. Fijé la vista en sus labios, rojos como cerezas maduras, su respiración ligera, el vaho formándose en el aire frío. Me acerqué más, tan cerca que podía escuchar los latidos de su corazón, su mano apoyada en el tronco, sus dedos temblando levemente, como si el viento nocturno la inquietara. Quise tocarla, pero temí romper la magia de ese instante, así que me contuve, dejando que mi corazón latiera desbocado. Esa noche, al llegar a casa, me tumbé en la cama dando vueltas, mi mente repleta de su imagen jadeante, de esos ojos que me habían robado el aliento. No pude dormir. Una chispa en mi interior ardía sin control, como si ella hubiera encendido un deseo imposible de apagar. Al día siguiente, llegué temprano al parque, con una mezcla de esperanza y nerviosismo. Allí estaba ella, con una ropa deportiva ajustada, que resaltaba su figura esbelta, corriendo con pasos ligeros, como si danzara en la noche. Sus caderas se movían, flexibles como ramas de sauce. El sudor resbalaba por su nuca, brillando bajo la luna. La seguí, mis ojos atrapados en su figura, su espalda como un poema inacabado, cada línea invitándome a leerla otra vez. Ella giró la cabeza. Sus labios esbozaron una sonrisa, un gesto que parecía probarme, o tal vez invitarme. Aceleré el paso. Me acerqué a propósito. Mi hombro rozó el suyo. Su piel cálida, como una brisa de verano, despertando un cosquilleo en mi interior. No se apartó. Al contrario, redujo su ritmo, permitiéndome correr a su lado. Su respiración sonaba cerca, suave como el roce de una pluma, pero lo bastante intensa para acelerar mi pulso. Intenté hablar,
¿También te gusta correr de noche? Ella asintió. Su voz baja, como un susurro del viento. Solo quiero calmar mi mente. Sus palabras fueron como una piedrecita, lanzada al lago tranquilo de mi corazón, despertando ondas interminables. La miré. Sus mejillas enrojecidas por el sudor. Sus ojos con un matiz de tristeza apenas perceptible. En ese momento, quise saber más de ella. Saber por qué corría sola en la noche. De repente, aceleró. Como un ciervo ligero. Me quedé atrás un instante. Sonreí y la seguí. El viento silbaba en mis oídos. Su figura estaba justo delante, tan cerca que podía oler la fragancia de su cabello. Extendí la mano. Mis dedos rozaron su brazo sin querer. Su piel cálida, como una chispa que encendió mis yemas. Ella giró la cabeza. Sus ojos brillaron con sorpresa, que pronto se convirtió en una sonrisa. Mi corazón latía como tambor, pero no podía apartar la mirada. Esa noche, corremos mucho tiempo, y al detenernos, ella se quedó a mi lado, su hombro rozando el mío. Su calor traspasaba la tela fina, como una corriente cálida, fluyendo en mi interior. Sus dedos rozaron el dorso de mi mano, suave como el aleteo de una libélula, haciendo que mi cuerpo se estremeciera. La miré. Sus labios se movieron ligeramente, como si quisiera decir algo, pero se contuvo. Quise acortar la distancia, pero temí romper el delicado equilibrio. Así que solo sentí su calor contra mí, nuestros latidos entrelazándose en el silencio. De pronto, susurró: «Hasta mañana». Y se fue, dejándome allí, con una chispa en el corazón, que ella se llevó a medias, pero que también avivó. La tercera noche, llegué al parque casi con desesperación, la expectativa creciendo como enredaderas en mi pecho. Ella apareció, con una ropa deportiva negra, ceñida a su cuerpo, como un susurro en la noche. Corría con una mezcla de elegancia y fiereza, imposible de ignorar. Me acerqué a propósito. Mi hombro chocó suavemente con el suyo. Ella giró la cabeza. Su sonrisa cargada de intenciones, dulce como la miel, haciendo latir mi corazón. El sudor resbalaba por su frente, deslizándose por su clavícula, perdiéndose en el borde de su ropa. Seguí la gota con la mirada. Un impulso desconocido creciendo en mí. Corríamos juntos. Su brazo rozaba el mío de vez en cuando. Cada contacto como una chispa, que saltaba en mi interior. Reduje el paso, dejándola ir delante, solo para admirar su espalda, su cintura fina como un hilo de agua, cada paso tirando de las cuerdas de mi corazón. Al llegar al lago, ella se detuvo, se inclinó jadeando. Su camiseta se levantó ligeramente, mostrando un fragmento de su cintura pálida, brillando bajo la luna. Me acerqué, fingiendo casualidad. El dorso de mi mano rozó su cintura. Su cuerpo tembló. Me miró. Sus ojos velados por una bruma. Mi garganta se cerró. Mi voz sonó ronca. Cansada, mordió su labio. Asintió con suavidad. Un gesto tan encantador que descontroló mi pulso. Me acerqué más. Nuestros hombros se tocaron. Su aliento cálido rozó mi cuello, como una brisa primaveral. Bajé la mirada. Mis labios a milímetros de su rostro. Sus pestañas temblaban, como si guardaran el brillo de las estrellas. No se apartó. Al contrario, alzó ligeramente la cabeza, como esperando algo. Por un instante, estuve a punto de perderme en esa atmósfera. Pero ella se enderezó. Susurró: «Es tarde». Corrió, dejándome junto al lago, con el corazón latiendo como un torrente, incapaz de calmarse. Esas noches de encuentros me dejaron cada vez más atrapado por ella. Se llamaba Sofía, poco más de 30 años. Vivía sola cerca del parque. No hablaba mucho de sí misma, pero sus ojos siempre tenían una capa de niebla, como si escondieran historias sin contar. Cada vez que me miraba, era como si hablara sin palabras, despertando un deseo profundo en mí. Esa noche, llevaba una camiseta ajustada. El sudor pegaba la tela a su piel, resaltando sus curvas suaves.
Corríamos. Hasta que de pronto se detuvo. Se agachó en el suelo, cubriendo su rostro con las manos, sus hombros temblando. Me quedé helado. Me agaché a su lado. Pregunté suavemente: «¿Qué pasa?». Sin levantar la vista, murmuró: «Solo quiero correr más rápido. Superar esos recuerdos». Su voz temblaba, como un cuchillo pequeño, rozando mi corazón. Extendí la mano. Aparté un mechón de su cabello. Mis dedos rozaron su mejilla. Su piel cálida, ligeramente húmeda. Alzó la vista. Sus ojos brillaban con lágrimas, pero también con un dejo de orgullo. No pregunté más. Solo me acerqué, mi hombro contra el suyo, ofreciéndole un calor silencioso. Su respiración se calmó, pero siguió apoyada en mí, como si encontrara un refugio momentáneo. Le ofrecí una botella de agua. Al tomarla, sus dedos rozaron mi muñeca. Una corriente eléctrica recorrió mi cuerpo. Bebió, una gota resbaló por su barbilla, cayendo en su clavícula, brillando como un cristal bajo la luna. Miré esa gota. Un deseo salvaje creciendo en mí. Me miró. Sus ojos cargados de emociones complejas. Quizá gratitud. Quizá algo más. Dije en voz baja: «Tranquila, estoy contigo». No respondió. Solo se acercó más. Su hombro contra mi pecho. Su suavidad acelerando mi pulso. Esa noche, no terminamos de correr. Nos sentamos en un banco junto al lago. Ella a mi lado. Sus piernas rozando las mías. Su mano descansó en mi rodilla. Sus dedos se movieron ligeramente, como probando mi reacción. La miré. Sus pestañas bajas, guardando mil secretos. Quise preguntarle por esos recuerdos, pero temí herirla. En el silencio, su calor traspasaba la tela, como una llama suave, quemando en mi interior. Los días siguientes, nuestras carreras nocturnas se volvieron una rutina tácita, pero su estado de ánimo comenzó a fluctuar. A veces reía como niña, a veces callaba como la propia noche. Empecé a sospechar que huía de algo, y al mismo tiempo buscaba algo. Esa noche, propuso correr más lejos, hasta el dique fuera del parque. Acepté encantado, aunque con un leve presentimiento. Llevaba una camiseta ligera. Su figura se desdibujaba en la noche, como un espíritu danzante. La seguí, mis ojos fijos en su espalda. El sudor resbalaba por su nuca, brillando bajo la luna. Aceleré. Me acerqué. Mi hombro rozó el suyo. Su piel cálida, encendiendo una chispa en mí. Giró la cabeza. Sonrió. Una sonrisa cargada de secretos. Extendí la mano. Mis dedos rozaron su brazo. Su cuerpo tembló, pero no se apartó. Al contrario, se acercó más. Llegamos al río, y ella aceleró de pronto, como si escapara de algo. Corrí tras ella, el viento silbando en mis oídos. Su figura justo delante, tan cerca que podía oler su aroma. La tomé del brazo. Se detuvo en seco, casi cayendo. La sostuve. Su cintura chocó contra mí, suave como una nube. Jadeaba. Su pecho contra el mío. Su aliento cálido en mi cuello, acelerando mi pulso. Bajé la mirada. Mis labios rozaron su oreja. Ella dejó escapar un leve gemido, como un susurro en el viento. Me miró. Sus ojos brillando. Su voz temblorosa. Mi esposo murió hace un año. Corro para olvidarlo. Me quedé helado. Mi corazón aún galopando, pero como si me hubieran echado un balde de agua fría. Sus lágrimas resbalaron, brillando bajo la luna, y de pronto entendí la tristeza en sus ojos. ¿Y por qué corría sola en la noche? No dije nada, solo la abracé más fuerte. Su cuerpo contra el mío, tan frágil que me dolió. Su mano en mi cintura, sus dedos aferrando mi ropa, buscando un ancla. Bajé la cabeza, besé su frente. Su respiración se detuvo un instante, pero no me apartó. En ese momento, ya no era solo su belleza lo que me atraía, sino el deseo de entrar en su alma, de acompañarla a enfrentar esos recuerdos pesados. Desde ese día, nuestras carreras nocturnas dejaron de ser solo un juego de seducción,
y se convirtieron en un refugio mutuo. Ella comenzó a abrirse. Me habló de la soledad tras la muerte de su esposo, de cómo correr en la noche la ayudaba a liberarse. Pero la historia no se calmó. Una noche. No vino al parque. Esperé mucho tiempo. El temor creciendo como maleza en mi pecho. Intenté contactarla, pero el número que me dio no respondía. Esa noche, corrí por cada sendero del parque, sin encontrar su sombra. Empecé a dudar. Si ella no sería más que un pasajero en mi vida. Si esos instantes de magia no eran más que un sueño bajo la noche. Mi corazón se sentía vacío, pero no podía dejar de pensar en ella. Unos días después, volví al parque, casi sin esperanzas, pero ella apareció, con su ropa deportiva familiar, pero con un rostro agotado. Me contó que había ido a su pueblo, a enfrentar los objetos que dejó su esposo, y a encarar el pasado que había evadido. Estaba frente a mí, sus ojos brillando con lágrimas, pero también con un toque de alivio. Pensé que no podría seguir corriendo, pero al pensar en ti, regresé. Me quedé sin palabras. El vacío en mi pecho se llenó de calor. Me acerqué. La abracé suavemente. Su cuerpo contra el mío, suave como una brisa primaveral. Su aliento en mi pecho. Susurró: gracias por hacerme sentir que correr no es solo escapar, sino también ir hacia un nuevo comienzo. En ese momento, entendí que no solo la había alcanzado a ella, sino también a mi propio corazón, que había estado dormido demasiado tiempo. La noche seguía igual, pero nuestros pasos tenían ahora una firmeza nueva, como si corriéramos hacia un futuro juntos. Desde entonces, nuestras carreras nocturnas se convirtieron en un ritual, ya no solo un juego de miradas, sino un acercamiento de almas. Su sonrisa se volvió más luminosa. Mi vida cobró vida por ella. Cada vez que corríamos juntos bajo la luna, su brazo rozando el mío, su risa resonando en el viento, sentía que esta carrera era el accidente más hermoso de mi vida. Nunca imaginé que una carrera nocturna no solo me llevaría a ella, sino que me devolvería a mí mismo, su calor, su respiración, su historia, como estrellas en la noche, iluminaron cada rincón de mi corazón. Yo estoy dispuesto a seguir corriendo, acompañándola hacia cada noche desconocida,